Ikiyaga Tanganyika rero, nk'uko vyishikirijwa n'umushakashatsi mu vya kahise, mumenyeshamakuru Jimmy Elvis Vyizigiro, avuga ko abashakashatsi baba bo muri Tanzania canke mu Burundi bemeza ko inkomoko y'izina Tanganyika ryoba rifitaniye isano n'umuzo w'Abadagi mu karere, aho baje mu 1885, hama basanga ikiyaga kigwiriyemwo ubwoko bw'amafi bubiri bwinshi, harimwo ifi rero zitwa itanga hamwe n'ifi zitwa inyika. Baca bacitwa Tanganyika. Kuva ico gihe rero, mu myaka 1885, ico kiyaga caciye citwa Tanganyika, gushikaho kumbure mbere na Tanzania yahavuye yitwa Tanganyika imbere, igice Niko yikukiye. igice kiri hakurya y'amazi y'ibahari, kuko Tanzania ingana Tanganyika gushirako ibice bibiri vya Zanzibar, amazinga abiri agize Zanzibar nayo ni Unguja na Pemba. Umva, Tanzania rero ni Tanganyika guteranya Unguja na Pemba. Tanganyika rero ni iryo zina ryavuye mu kwitirirwa amafi yarimwo menshi muri ico kiyaga, kuko bavuga ko amafi yo mu bwoko bw'itanga n'amafi yo mu bwoko bw'inyika ariyo mafi yaragwiriye muri Tanganyika. Sinzi ko Tanganyika. n'uno munsi rero Tanganyika yoba igifise ayo mafi ku rugero rushimishije. Murakoze. Kazoza FM. Be your own boss.